Chamgei chamanikab Jehovah, kaketuiye kokeny rani asikobit keibwok lesson nebo let nebo kotaini. Kokiro kokeyai anan kokinetkei tugul eng arawek somok chekokosirto kokero kitabutab Eposoek. Ako rani kemitei wikit nebo let. Ako kokinetkei mising ako kebaibaitu eng kitabutab Eposoek anan kokesoman baronok tugul chekibo Paulo. Ako kitabutab Eposoek ko nwach mising. Mi akoi chapter nebo 6. Ako tugul chutok kotomo ketestai ameche aborwo anan akochi kiboitinik chemitei yu chekimi tugul asikokatak akomwowokei. Ataune Lilian. Kongoi mising Eva, akasome amwa kongoi eng biik tugul chekokimite kwataini nebo Eposoek. Asome ale kongoi mising akatoche asikobit ketestai. Somanet nekokenyoru kokonyech anan kokokimitech. Rani kemite amite eng betutab kwoeng kasi nekang'alale kolen achek kanisetab Jehovah nesobe. Ko anyun nguno kemite nakilen kakimut lagok sukul atye kake graduation ko kakibe ipkeboishe ng'olyondoni kokonetech Paulo ak kanetik ko Jehovah komwoiwech. Ko kongoi mising. Pastor Ngetich. Kongoi chamanikab Jehovah, otokotin kokeny sikobit ketestai. Ami eng kebeberta nebo kwang'wan kasi nemwoe kole achek chekikitach ak kikoitoi mieindo nebo Jehovah. Pastor Maru. No, Maru. Chamgei tugul chamanikab Jehovah. Otokotin asikobit kinetkei tugul eng kosomok kasi nemwoe kole kibagengetab kayanet. Kongoi mising kobiriro Jehovah. Pastor Nyalile. Akotab tugul kainetab Jesu ole chamegei. Kimi betut nebo Jumatatu, betut nebo aeng nemwoe akobo sarunet ak biik kyok chebo kok. Kongoi mising. Kotom ketestai anyun kongesa kamuktaindet Jehovah nesobe koigeny. Kakikurin Jehovah nenyo asikobit itebe kwenunyo. Yekinetigei anan yekiwongu kitabutab Eposoek Jehovah nenyo kokokinetkei akobo tuguk chechang chetechech. Kakikurin kora asikobit ing'ololwech ak ichop mugulelwekyok amu kisoe eng kainet nebo Jesu netindenyo. Amen. Amen. Kongoi mising eng biik tugul chekokinetkei tugul kitabut nebo Eposoek. Kikere kele kitabut nito bo Eposoek kobo kotinye kurgotik 6 ako eng kurgotik chutok eng nwogindo kokoiborwech kokone pichait neo mising akobo Bible tugul eng nwogindo. Mwae akobo tetetab sarunet nebo chito, sarunet ak akobo chobetabkei nebo nyonunetab Jesu. Kinyoru eng tugul nguno eng nebo wikini komwae kityo eng nwogindo akobo tuguk tugul chekokinetkei eng arawek somok chekosirto. Kitabutab Eposoek kikere nguno ng'oliotab metit nemite kitabutab Eposoek 2 koite 8 akoi 10. Mwae yoto kolen amu kikesorwok eng mieindo eng kayanet ako mabunwok nito konunetab Jehovah ama boisionik simalaskei chi amu kiboisienyi achek nekikiyaech eng Kristo Jesu akobo boisionik chemyachen chekisib kochob Jehovah sikebendate achek. So kakiro eng yoto kakesoman ng'oliotab metit eng yoto. Ko eng tai yo betutab Sabath komwae akobo kokonech sirindet akobo ng'olio kole eng emetab London komi kiprutoinik chebendi komitei mwae akobo kondab London nebendi biik chechang mising ipkokere. Kwacheng mising kongomwa akobo kondab London ang'et akasoman akaro ale ne kong'ii. Ko ki neu chematiret neo mising
nekikitech eng ngekut karibu ainet kole sikobendi biik komi kiy nekikichop sikolany biik kowendi round kii kokere biik anyun emet netoror mising kokere biik akonyoru kanetut mising kekere kele kingolany biik kiprutoinik chechang kakimwa kole futishek 450 kokoi mising ko kingomi barak biik ko kimuchi koro nganaset neo imuchi koro kimuchi koro parliament nebo London imuchi koro kanisosiek cheechen ak korik chetororen mising ko notok ko kakikerkeita kakon pichait notok kobor kole kitabutab Eposoek ko kikisir kobor tuguk chechang mising kamwa eng yotok ale mwae akobo tuguk chekibo sarunet, tetetab sarunet ak chobetabkei nebo Jeiso ko kibor notok mising ko ngomi kiprutoinik barak kondab London kokere tuguk chechang mising. Kebwatwa notok kingebe betut age emetab Texas anan Texas kotinye ole kiamishe nemi barak mising nengilany ikere tuguk tugul chemi ng'ony. Ko ngimi koroteteni ikere tuguk tugul chemitei ng'ony ak ikere biik komengechen. Ko notok kokonu pichait mising neikere tuguk akot chemi ng'ony ko aiwe ole toror mising. Kale eng kipsomanindet ko kikon notok nekekure Nicholas kokerkeine barwetab Eposoek kotononi eng tilyandit ak baronok alak chebo Paulo. Eng Eposoek komakotorchinetabkei nebo Paulo ng'alek chebo kaniset. Kibar Paulo kineti biikab Eposoek ama notok kityo. Kikonech akichek kanetisiet yekisomani kitabutab Eposoek kenyoru kanetisiet nenyonet akichek necherech. Cherech Paulo kemong'une Babylon keechekitu eng Kristo ak kesich imanda notok neimuchi kotiachech. Eng betutab tai komwae kolen kiberurotin eng Kristo. Kikere eng kitabut notok amu kakero kele kikere eng kitabut kong'ete kitabutab Eposoek netai Eposoek 1 akoi Eposoek 6. Ko eng Eposoek 1 ko kikinyoru kanetusiosiek chechang mising. Mwae kole kaberurenyo nebo kiptamirmir kobunu kayanenyo eng Kristo Jeiso. Eposoek 1 koite 3 anan akotestai eng yotok komwawech kole kiberurotin achek eng Kristo. Kikilewenech eng Kristo keeku lagokab Jehova. Alienyo komanyone amu tuguk chekiyae ako amu kikilewenech, kikichamech ak keyaech keeku lagokab Jehova. Ibe Jehova sobenyo nebo tengek akounech ketililekitu eng Kristo Jeiso. Ma eng boisionik akesoman eng yotok kele ma eng boisionik sikiitkei achek kele kitililen anan kikilgei eng boisionik chekiyae. Kokiro kora kele kikiyaech anan kikon kibagenget Kristo kingonyo Jeiso Kristo kiborchin Paulo lagokab kiborchin kanisetab Eposoek akomwochin kole kingonyo Kristo nyikome ko kiib kibagenget agenge kot makomi yautiot anan makomi chito nekiyunanin. Ko notok kora koborwech akobo katuyet nekinyo Kristo nyikome eng kimurtoiyot asikobit keeku agenge tugul ko ki kaniset. Ko makomi kele ng'ono, makomi no kele yautiot anan kele mi ng'ono. Lakini keeku agenge tugul achek chekimakenyalu tugul ko kingome Kristo nyikoib katuyet kot makomi chi kele lyono ko lyono, makomi chi nekele kibananiat, mami chi nekesose kele ne amu achek tugul yekakebwonchi Jehova keeku kit agenge. Eng Eposoek 1:4 komwawech kole Kristo ko kilewenech eng inendet yekitom kelumda ng'ony sikeeku chetililen chematinye lelut eng tainyi eng chomyet. Ibwat ile ne kaguyetab notok kikilewenech eng inendet yekitom kelumda ng'ony ko kiisheb kwa Jehova akobo sarunet.
kosar chito. Kingomwei Kabadam komameche koker Jehova ko akwait tengek ko kiyai Jehova tetutiet agenge nekinyalu kesarune chito. Kikere kora kele kimwee chito komwee Jehova. Ko kiyai Jehova kotur kokeny chamnyet anan tilyandit nekikakwo eng betusiek chotok. Akonyo kora kotuyech ak Kristo. Kimwae Jehova keeku biik chetililen, keeku chematinye tisha. Notok amune sikiyok Jesu Kristo nyokoib katuyet yekingobut Kabatam. Ibarwech Paulo akobo kamanutietab korotikab Kristo chekitartakei eng imurtoiyot sikotuyech ak Jehova nenyo. Maketab Jehova koib katuyetab tuguk tugul chebo eng Kristo. Kristo kotelelchin kaniset. Kou noto imutchinech Jehova akochobech keeku chechobotin yetun kawek nyokomutech kora. Kimaketab Paulo ako isaenyi kole kosich kristianikab Epeso tamirmiriet netilil konyor icheket ng'ang'utiet nebo ng'omnotetab Jehova asikomuch kokuyo akobo mokornotet nekitinye eng Jehova, asikomuch konai kole ki lagokab Jehova ako kiicheket tugul komami yautik, mami yunanindet. Akosich katuyet agenge akonai kole achek tugul anan icheket tugul ko kibo Jehova. Kingetau kinetigei kitabutab Eposoek ko kikiro akobo kibagenge nekibor Paulo eng baronokchik tugul. Ko achek tugul ko ki kristianik ko makat ketinye kibagenge neimutech agoi betut nenyone Kristo. Kesich tilyandit nekararan eng kanisa. Keyai boisiet nekikokonech Jehova. Akenai kele kiberurotin amu ki lagokchik kikenyabanech. Kiketililech eng Kristo, kikesich nyoetab kat. Ak kikesich katiaknatet kenai kele ngemi eng Kristo ketinye kimnatet ak kiterteri tugul chemi ng'onyuni. Ngesoman eng kitabutab Eposoek 1:10 komwoe kole ityo kenai eng sobonwekchok. Ngasoman eng yotok Eposoek 1:10. Mwoe notok kole agoi tononchi nebo ripsetab betusiek cheyamegei sikoyum tuguk tugul eng Kristo, tuguk chemi kipsengwet ak tuguk chemi ng'ony eng inendet, nekiyaech eng inendet keeku borotenyi kokasib kolewenech kou maketab inendet neyae tuguk tugul kou kabwatetab makenyi. Ko kit nekitesetai kineti nguno nemakomwawech kanetik chebwone ko kurgotik chotok kamwa kong'ete 1 agoi 6. Ko eng miendab Jehova nekikibor eng Jesu Kristo kimuchi kemeng'isie eng betutab rani eng tulwet barak akeker tuguk tugul chekikwaiwech Jehova. Akeker tuguk chekororonen chekikwaiwech Jehova, kaberuret kikonyabanech, kikeeku lagokab Jehova ak tuguk malik tugul chikochobwech Jehova, kaberuret, chametabgei nekonech Kristo. Ko ngetelel eng tulwet barak kekere tuguk tugul akoboiboe chotok. Ngoberurot Jehova yekitesetai atoche chito nebo Jumatatu asikobit kotestai. Kongoi mising Eva, kongoi eng kanetisiet nekaitou. Kaitoune komie eng kitabutab Eposoek 2:8 agoi 10 eng ng'oliot neo nekamwoiwech akobo kikesorwech achek tugul eng mieindo eng oret nebo kayanet. Mabunwech notok ako konunetab Jehova eng Kristo Jesu. Eng boisionik chemiach kale simalaskei chi. Ako eng miendab Jehova ko achek ko ki boisietab Kamuktaindet nekikisorwech anan kikisorwech eng oretab Kristo sikeyai boisionik chemiach. Amu kikwaiwech Jehova tetutik tugul ko eng kitabutab Eposoek tokoinetigei eng taunet ako achek chekokenetkei eng arawek 3. Ko nekit kong'olole Paulo mising tuguk 2.
Ng'olyo netai ko sarunet ko agenge. Eng sarunoni komwoe tetutiet nebo sarunet ko Jeiso ko agenge eng koweritab Jehova nekikonech sarunet. Sikobit koityi sarunonotok achek koboisie Jehova kayanet akoboisie Jehova mieindo. Kokateb eng Jumatatu kole amu kisorwech amu biik, mi biikyok chekemite tugul. Ko ngesorwech anan ngesorun inyendet ko tos kere chito age kiy nekikwaak eng inye? Kotko ki atkinye ko ki chi nekichorin, yekakesorun ko tos kere biik alake akonyoru faida eng tuguk chekikeyoun? Kokateb eng yu kong'olole kitabutab Eposoek 2 kuyo kemwoiwech Eposoek 2 kale tos ngisoman kitabutab Eposoek tugul mising ko Eposoek 2 ko tos iwolu tebutichu? Net kit nekikwoiwech Jehova eng Kristo Jeiso. Ingisoman Eposoek 2 amu ngisoman Eposoek 2 komwoe akobo betusiek chekiche kokisorwech, betusiek chekikiyachen amu ngisoman 2 koitet 1 komwoe kole kikisorwech achek atkinye kokibekunotin. Ingisoman koitetab 5 ameche ataune 5 kole atkinye kokikibekunotin tengekwokikyok, kokisorwech Kristo Jeiso eng mieindonyi. Ng'olyot nemitei eng kebeberi komwoiwech atindionyo nebo tai. Tindoi chitugul atindionyi. Atindoi atindionyu nekibo tai atkinye kotomo ayai logoiwek chemiach. Itindoi atindiot nekibo tai kotomo itai logoiwek chemiach. Betut nekaitai logoiwek chemiach komwoiwech walet. Walani ko kikokonech Jehova eng mieindo. Makonech Jehova eng boisionikchok chekiyach. Kakonech Jehova eng mieindonyi kolach mugulelwekyok chemurwonen ak chebo tengek sikobit kokonech sobet nelel. Ko soboni lel nekikonech eng taitab Jehova kotindoi tilyandit nebo Kristo Jeiso chebo boisionik chemiach. Ko kakonyo komeng'is Jeiso eng achek amu kateb tebutiet kole yeisomani kitabutab Eposoek 2 ko tos ikere meet ak atebet nekibo tai kotokomi kokaketach Kristo. Kanyokolandech eng yu kokesu Paulo barwenyi kele tindoi Paulo maket eng mugulelwekyok. Amu tindoi eng muguleldonyi, tindoi mugulelwekyok. Ne nekokwaun Paulo eng kanetisiet kwakitou kitabutab Eposoek? Tos koiker mieindab Jehova? Tos koiker boisiet nekikwa Jehova eng ane? Ako tos tindoi kiy nemuchi kotoret chito age? Taboisie Ngeresa kole what does your faith impact others? Tos une kaaneng'ung eng biik chekerin, biikab koing'ung, biik tilyonutikuk, biikab kok, biikab kanisa, biikab kanisosiek alak. Amu kitindoi biik chemi kanisosiek alak chemobo Seventh-day Adventist. Kertoi ano mieindo nekiketach? Kertoi ano kaanenyo nekiketach eng Kristo Jeiso? Ameche amwa ng'alek 2 eng yu chekamwa eng siret nekasir sirindet eng yu kole yekakemeng'ishe kobo Kristo komwoiwech komie eng kitabutab Eposoek 2 koitet 6, 7, 8 akoi 10 kale kikebeku eng Kristo Jeiso. Bekunenyo atkinye komee Kristo eng murtoiyot kenyitab 31 ko kikimeye koboto inendet, ketubech koboto inendet, ak keng'etyi eng betut nebo 3 koboto inendet ketokosta kipsengwet. Tuguchotok somok ko nekonech walet eng sobenyo nebo kristianatet.
Ngokikebe koboto Kristo kisoptosi nguno ko kibiik kikerech kingololdosi ketindoi atebet. Kituitosi ak biik ing betut ngoech emet ketuitosi ak biik ngemande boisionik kokere biik ingemi gaa kokere biik kyok chebo gaa kokatebe ngole kikebe kuman ak Kristo bekunenyo koteke kwokik kyok chekiche ngoki kiye maye ngoki ngolsi ngoki tindoi chemerereng'ung inyegei ko betut nekakoitach Kristo Jesu ko kakoistogei tuguchoto kakeng'etyi eng meet kakeng'etyi eng oldab chekikobek aketokoste ak Kristo Jesu kebe kipsengwet ko kanyokoteb anyun kele betut nekaketach logoiwek chemiach ko kaboisie ng'alek oeng chebo Kingeresa kale tos ki biik chekure bystanders ko biik che kale tebe taban memitei nguno kergei ak biik chetyori mbiret kotyori mbiret kemi bicho kekure mashabik cho mitei inat kotebe taban olin sikokere kole ui katetyori kobiyo katekochi nanum katawendi yun katatyori mbiret ko goal ko bichotok cho mitei cho miyo ko bystanders mele biik choe ng'ololi kutit kere konyek lakini mang'oe matyori mbiret ko kateb anyun kele ngo ki kristianik ko tos kimite taban eng kristianetet nyo sikekere kebimoni kele oye angomawendi komie Lilian angomawendi komie Chemakar angomawendi komie Aramaru ko konyek kyok chekerei ako makimi orit nebo atebenyo nebo kristianetet ko kale anyun ng'olyondoni konyolu keker ko ki kristianik kele kimi taban eng kristianetet nekiketach anan kimite kiwanja ne sobenyo nebo kristianetet eng atebenyo nekitindoi nebo kristianetet eng kamang'unenyo nekikemong'u Kristo Jesu kemite taban anan kimi koboto Kristo amu imbolu ng'alek oeng omi ak Jesu anan komomi ak Jesu ingime kanisa anan ngimete kanisa ko kitai logoiwek chemiach anan kotomo itai logoiwek chemiach amu tile Jehova eng ng'olyondenyi ng'alechutok oeng ng'olyot nebo oeng ko kale mi kiy nekekure cosmos shifting ko eng biikab science kale mi tuguk low cheindochin emoni ne ngobit ki kale komuchi koshiften tuguchotok amu mi tuguk chekinde Jehova emoni ko tuguk chekinde Jehova emoni charu asista eng saisiek chekikere kikere asista ngongasis yu nyukwo cherongo kikerei kechei komi barak nyone arawet ikere tuguk cheyookse eng emoni mi betusiekab ropta ak mi betut nekayam emet eng tuguchotok tugul chekikere eng kwaakse ng'ony kikotebi kunot kotab kowalak besho kochor asista akobiririt anan konyo arawet akonyi akobiririt anan iker kechei korong'ugei eng barak kipsengwet kuregu kobo kony ko ngiker tuguchotok kwooksei ko kateb kole eng kasarta age tugul amu tuguchu tugul kotab kwa kotiker ile katuiyogei kwai kiy ko kateb anyun kele tuguk chekiyai Jehova konye kristianindet eng muguleldong'ung ko tos iteleli eng oret nekararan nekikure equilibrium ng'olyot nekararan nekikas eng Kristo Jesu akile Jesu weritab Jehova nekiatach atelele inendet anan yakawalak tugun imetoi akile korok ngabae maiyek ngamwa lembechek korok kitikin anan ai nekitikin ko ii kristianindet konul itelele simeeku kityo nechini shipteni ilen cosmo yani ngawalak eng emet iwalak akinye kowalak kimasi ketien tiendo neuni keba kele kitieni chebo kipkaa imite yotok kemi ile meche iyai ki imi yotok imnyino ko ii kristianindet tos ishipteni tuguk cheyookse eng emoni kamwa Paulo akobo biik chekisor eng mieindo akakon biik oeng netai ko Martin Luther
Martin Luther ko kisoman kitabutab Eposoek ako kuya missing en betusiekab katurunet nebo kaniset. Ongen atindiotab Martin Luther kele kimong Martin Luther ko kakosoman kitabutab Eposoek kele kisoru chi en kayanet en mieindo. Ko kingakokuyo Martin Luther kanetisioni komwa kole kisoru chi en mieindo ak kayanet ko muguleldonyi ak sobondonyi en Martin Luther ko kiker kole makere chi kere Kristo Jesu en kayanet amu mieindo nekikekochi inet. Ko muguleldonyi tugul ko kitoret Martin Luther komwa kole amitei en mieindo inegei, ami en kayanet inegei, en mieindo inegei, en Kristo Jesu inegei, en torornatetab Jehova inegei. En tuguchu tugul chekiamda Martin Luther en katurunetab kaniset ko kikochi inendet kamang'unet kotelel kole kikwaki en muguleldonyu nemameche tawi ingoker bororiosiek, ingoker kaniset, ingoker bikyuk. En yoto kitoret Martin Luther ko kikon katurunet neo nekisor kayonik chechang. Nebo aeng ko John Wesley. John Wesley en oretab kanetisienyin nekinetis akine John Wesley ko kinetkei en kitabutab Eposoek 2:8. Ako kito nekimwa en ng'olionoto ko kimwa kole rirekyuk chebo muguleldo. Kimwa ng'olioni kole rirekyuk chebo muguleldo ko amu kanyoru kanetisietab katuiyet en Kristo Jesu. Kiamda en university nekure Oxford en emetab Uingereza ak kebeberta nekiamda logoiwek chemiachen. Ko muguleldonyi nekinetis ko kirire en muguleldo kolen nyolu akochicho mieindab Kristo aamda logoiwek chemiach. Ko kingwamda John Wesley kotyach mugulelwekab koyonik alak chekitoptopendos amu kimwochi biik kolech en mieindab Jehova ko rirek chebo muguleldonyu. Mami kiy nema Jehova nemasorwech. Ingobete chi kobete inegei, ingomostoi chi komostoi inegei. Ako mieindab Jehova ko kikwai kiy age tugul nemami kiy netokorartaat nema Jehova sikenyoru sarunet. Ko kingoyat konyekab biik chechang ko kitelele missing John Wesley ng'oliot nemwoe kolen rire muguleldonyu, nyolu ketach logoiwek chemiach ak kekimit sobondokab biik kotelelso en miendab Kristo Jesu. Chang alake chekiyai kunoto. Ako en lesson nebo rani ko kenwakit kole tos ne nekiyai en biikuk, ne nenyolu iyai ko kikesorun. Tos kisorun ak kenamtegei kit kiyoto mitei. Kergei ak oinet yokesu. Mi oinosiek oeng'u, mi oinet nerote beek ako mi oinet nekemugutkei beek. Ko notoche kityo ngonoimugutigei kole kokergei ak muguleldo netoche logoiwek chemiach akole chechuk inegei. Ko nginyoru takitebe chi kele beek ngocho chemeche nyolu iye kolen chito kaikai ae beek chorotei. Amu cherotei ko kakoun oinosiek chekakobun ak kakotilil. Ko ngiye en kimasin iye beek chekaketilil. Ko chekemugutkei komi tuguk tugul cheyachen amu mabendi wui akomuchi kokonin miondo. Ko kamwoiwech kele koi kristianindet kikesorwech en mieindo ku beek cherotei sikekochi logoiwek chemiach icheket chemeche logoiwek. Matkeeku beek chekinamtoigei logoiwek chekiketach. Nito nekacherech, nito kakonech kamang'unet. Kotoretech Jehova. Kot komi chi nemeche kotes ng'olio akochini boroindo nebo takiyat agenge. Kongoi. Kongoi missing Pastor. Kaimwa ko ng'oliot neo missing amu kemwa ng'oliot ile ilen kianyoru ng'oliot ako nenyunet ne nenyu anegei. Ko notok
ko akot eng kanisa ilen mawendi kanisa ngalen amuche akas ngayu anan asoman Bible kityongon eng yu amu yumbo kanisa yun ko ikere anum kanakamwa ile anum kolyon kolakwanum komameche yundo ko noto nekonech ako kakeny kenai keelewan kele ki bortab Jeiso komakat kemite ngokoitat ng'oliotab Jehova komeche kemite kanisa amu itindoi kebeberyang'ung eng boisieng'ung ko noto ne konech nguno kinakte eng somanet no mite eng betutab kwoeng kasi nelen achek ko ki kanisetab Jehova nesobe ko nguno kakeelewan ya kaimwa pastor ameche anaktae eng yotok amu eng yu sirindet kakonech kilen yani kebeberwek 4 chekikere anan ko 5 akobo kaniset komwoe Paulo kole ki kaniset ko nguno ko kaniset koborwech kole kaniset ko kitou keauyo anan ko kilyo ko kekere eng yu kole ameche kenai kele amune sikoi kikakitar eng yu kele amune ko kit nebo kamanut anan ko boiboiyet netya ko ki kebeberyatab kanisetab Jehova. Tos itinye boiboiyet inai ile amite akot ingen eng kanisa komite kiboitinik mite chetochin eng kurget yun bichon ngiker eng kurget yun ilen ile mengechen lakini boisieng'wa ko mising boisieng'wa amu inendet yani ne togetab kanisa nenyokotonon eng yun akolechin karibu itach toot konyone ingen bichotok kole toot ni nyokolechi nyotebi ng'ony eng ng'echeret amu ngot kochun kaniset ko kakonyi biik kobetun kole bendi botebi ano lakini inyendet no itononi eng kurget ko inendet nenyokoborchin kole tebe inendet neibe kainenyi nebo toot inendet nesire namba nebo simet inendet nekokochin pastor sikonai pastor kole ng'o toek chemite yu nekoi ngetochi toek komakokose toot kole katoo kakonai kole angaka bichu kanisani kotoche bich kale kiwendi kaniset sikas ile katuit emet anan ko kaititit tos kikas ile kaitit konotok kekas kele iiku kebeberyatab kanisetab Jehova komami kaititiet ko ngot itinye kaititiet kemeche kenai kele kitach Jehova asikobit inyoru lolong'yetab kanisetab Jehova ko kale Paulo ngenetech tuguk somok Paulo kokimwa akobo saet kosochin eng kanisetab Eposoek atya kidogo kowal kole kobor akobo ole kiyaita Jehova kaniset Jehova kale enginsoman eng kitabutab Eposoek 3:14 akoi 21 kokonech eng yoto koborwech akobo tetutietab Jehova nekale eng koigeny kokitet Jehova eng muguleldonyi ung'otiet anan ko tetutiet akobo kaniset ngesoman eng yo kidogo kityo Eposoek 3 koitet amuche ale kikwa kidogo awendi koitet 9 itaune 3 akoi 11 lakini ngawo kole kikikuyechi biik tugul kit neu tononjinetab ung'otiet nekikakiuny koboch kenyisiek chekikosirto eng Jehova nekitoi koyai tuguk tugul kobit konaak eng kaniset nguno ng'omnotet neo nebo Jehova eng laitornatosiek ak baunatosiek eng komoswekab kipsengwet kou maketab nekisib kelewen eng Kristo Jeiso Kiptaiyandenyo ko kiyai Jehova yani kibwat Jehova eng muguleldonyi melen kitou keoin kaniset anan ko kitou Paulo anan ko kitou ilen ile kiotou kaniset Jehova nekikiyai eng tai ko kiingen Jehova sikobit ako kiyai Jehova kaniset eng yu eng kiyoito ano kiyai Jehova nekile anyone eng ng'ony asikobit kotuyech kipsengwet kotuiyo kipsengwet ak achek eng ng'ony kotuyenech
eng Jesu Kristo ne notok kinyokomen kimurtoiyot. Atyo kotuyech inye ak ane akwek ak biik alak chekilen ngap ilen jwe lemek ju anan ko ne. Ngoto komi ng'oliondonotok kuting'ung ko kaikai isom Jehova sikowalun amu kikeeku agenge. Chi tugul kotinye boisiet amu kikonyo Jehova kokibwat eng tai. Atyo kokeny kole kobun sobet ak meetab Jeiso. Ikere kinyokome Jeiso eng notok eng tetutiet notok ya Jehova asikobit keeku kosulda boisietab Jehova nekikakotet ole kitetita. Eng yotok ko kiitinye Jehova kobwotin inye. Kiitinye Jehova kobwoti chitab kokweng'ung anan angot lakweng'ung no mokosekei anan ko wasetabgei no kiosich ko kiitinye Jehova kabwatutiet eng akwek. Ko notok sikobit kenyoru kewengei ak kenyoru ing'alal ak Jehova asikotyach muguleldong'ung asikobit okoshine anan inyochi kat ne notok amu kikinyoiwech kat achek eng kimurtoiyot. Kole Paulo kiyai kebeber kokeny eng logoiwek chutok chemiach eng amdaet ne notok anyun ko kikikochi boisiet kaniset. Ko kinyo Jeiso nyokwamda, kikwamdochi ola tugul ole kiwo. Kiwendi akot yo kilen kap kwamis ak biik chelione chemamakat, lakini eng achek tos oamishei anan itoche biik alak kobwa kaniset anan iwendi imwoitoi asikobit kesor. Ngap alak kotile kelen makotinye kesor chu, lakini eng Jeiso ko kikochi kamanut ako notok nekimatikotindoi nekibwoti akot chito age nekikale kicham komenye yani kikakonam oik chechang ipkomeny olimbo kaburishek olin. Kale kikim chichi neki akot kingerat kole kong'etye nyorore nekakirate ko kikochi Jehova kamang'unet kora. Ko akot achek boisionotok ko kikikonech asikobit kemwaite akobo Jeiso Kristo ne notok nyone. Eng boisioni nekakikonech yani kiyoktech ko kimwa eng kitabutab Kolosaek 1:24 akoi 25. Ko notok kakikonech katuyet nekakituyegei eng kibagenge keeku kaniset kemwaite. Eng kanisetab Seventh-day ketindoi a World Church, yani kaniset newendi ng'ony. Nengiwe angot ngewendi akot Russia akot kobaregei Russia akoiwe Seventh-day komebinyoru ilen chito naya, inyoru ko kiboitiotab Jehova. Ketinye kelchin anan boiboiyet netya iegu kebeber nekikelewen. Ako ngot tomo ituyegei anan ko imi kaniset age tugul, ngemwa kele mi kaniset nemite betut age, ko eng Jehova ko kikotuyech. Ko notok lewen akibwat ak icheng ng'oliotab Jehova mising sikoborun lapkeiyet nekikokonech eng tai. Ko ameche atare yutok kale kito agenge ne notok keiku kimasta agenge nebo Jehova eng kaniset asikobit keyai boisiet agenge. Ko boiboiyet netya ko kakonech tamirmiriet nekakonech kamuget. Eng yutoyu kelosu Jehova amu kikokonech kamuget sikobit eng betut eng wikit keweny ng'oliotab Jehova kimite tugul kibagenge. Ko notok anyun atoche biik tugul keeku kibagenge eng yu asikobit yenyo Jeiso yekikur kiriaket komemi sang amu kikituyech, kikeeku agenge. Ko kokonech Jehova kakimitet nekikonu Paulo kokimiti biikab Eposoek atkinye ko kikimitech akot achek. Isoman eng yotok Eposoek 3:14 akoi 21. So inai eng yotok ile ng'oliot notok sikokonech eng betut asisoe anan iwendi kanisa inai ile itinye kebeberiat nebiyoe nemoyoe chito age. Ngomemite komami chito age. Ngo akot inye ngap ilen oye kimatawendi, imuchi inyendet ne ing'erechi ak yeiro chito age kole
tuguk chekatokoiman ngot kong'erechi ano akanget ale kikoimgei kouni kikosirto ano kikolya kikwo mbaret kikolya lakini ako ngomi kanisa kora kotokoiboiboitu tieni angane tuguk tugul chekeima ko tuguk aeng ko matian kokereng choto tuguk tugul amu nginyo kelyekab Jeiso komi kamuget ako ndewendi kale ngot eng kitabutab Zaburi kolen ako ndabune atebwetab urwetab meet komwoe Daudi komaiwe yaityo amu mi Jehova koboto imutotin ak sharenyi ako ndauwen anan ilyon komutin imandae ako ngap kikere tuguk alak amu akot eng sobenyo atindoi no kakamwa kole kitindoi testimony anan ko baornatet abwati betusiek alak chekinganyo emoni nginyo emetab chi ko korom kabisa ibinai ile kiteptoi ano ko kiuit ngane bolechigei kiai makosa anyo emoni ako lakini kia Jehova kimuta eng betut nekiany atonone Jehova ale ngot ko koimutwech amut akeitu ra anget ale wendi betut ni kot kororokto asista akong'et koet kora kunae Jehova nebo mutai ko kiuit koteretit ako eng betusiek chekikosirto kenyisiek chekikosirto ko baornatanatak tuguk chekiyai ko ngaker let akere kale kimi Jehova koboto kia Jehova ni atya kobit biik alake chekaitinye kaimutiet nenekit kotinyegei ak yeu yekiabunu koek baornatet alechi ingen ki betut age ko kiauni akine kiai kouni king'alal kiaker Jehova kouni nekiyai naikere kiwendi eng oret ile kimostoi kebendi ano ile kibendi kap Ezekiel iwe ngiwendi yeit sukul kou Sekero kokeit makongi kole itonon eng sanda ikure ba kole asiwech iwe eutab katam irekte iit kap Ezekiel amwa bunu Sekero ko baornatet ko nitok ikochini biik alak baornatet sikobit kotestai mwochi iborchi ilechi kiuni ako Jehova ndakimako Jehova nekitonon eng yu ko kimamuchi ko ikochini akinye baornatet imi kaniset kaniset ne kebeberyatab kamuktaindet ko kongoi mising sikobit atach kiboitiot age ko notok nemoche akesune komite maswali nekakiteb kele tos mi tuguk ne chekerin muguleldong'ung asimeit kanisa tos miten ne nekerin asingele kakilewen abwoti ale nguno nekit komi arawek chokikwee biik cheyoe boisiet eng kanisa anan akot ndamakikweny ikonugei ile amuchi anyo ngot komiten kitilil kanisa kalya mekonugei ako sait agenge kityo ibitilil kanisa akiwe mabwoti ale ong'alal ak Jehova asikobit kokonin kakuyet asiyeku kebeberyatab kanisetab Jehova nesobei netononi nelapkeiyet nemwechin biik akebendi asikobit yenyo Jeiso komutech kebe kipsengwet kenyoru boiboiyet aketestai eng kanisanatak atoche otesyi anan konyo mwalimuiyot nerube. Lilian kameche ates ale kekesune barwana Paulo komwa kole ko ki kaniset nesobei nebo Jehova konyolu kekimit saet kesochigei achegei eng achegei so ngimi koing'ung itindoi biik 4 anan ko 5 anan ko 10 chisochini kila saanatak no kisochinigei achegei eng achegei koboru kele kikimiti kanenyo achegei eng achegei amu masobe chi inegei komi chito age nesoun akine kakonde listit nebo biik chekisochin ko ongekimit ng'alekab saet eng kaniset kesoptosi ko kibagenge koistogei chemereret koistogei chomset ak wasetabgei eng kwenutab kanisa amu achek tugul kemi kibagenge eng luget nekokikas eng wikit konye eng lugetab kanet kekimiti ng'oliot nebo saet sikobit koisto saet kit age tugul nekonech terchinet ak kekimit kanenyo kebe koki kaniset nebo Jehova nesobei. Kongoi mising. Kongoi mising Lilian amu in kanetisiet nekainet akobo ng'oliotab kibagengetab kaniset.
Kuye agenge Kristo ko agenge kaniset nyi amu metit nebo kaniset. Eng notok ko nyolchinech kegu chebo kabwatet agenge ak ichek ak kebendat agenge ak keyai boisiet agenge kele kitinye kebebet age tugul nebo age yekiteje kayanenyo ak yekikanyi akobo kaweketab kei nebo Jeiso. Eng notok ko nyolchinech kenai kele kitinye kebeberta nekiyoe tos kiyoe kebeberta nekikikonech kou uaminifu. Ngot koyai chi kebeberta nyi nekikikochi kou uaminifu kotech age ak kotech age keekitu ak nebo iman ko nere kanisetab Jehova ak ibortoi telelotosiek chemache kesugei chebo Kipsabet. Ameche boroindo atestai ngot ko mi chi ngot makotese chi atesetai kora eng yotok atesetai kobo kibagenget. Ako nitoni ngakang'alal netai nebo Lilian kolen kibagengetab kaniset konyone nebo kosomok kasi nemwoe kolen kibagengetab kayanet. Kangetoi kakobit kaniset nekekure kaniset agenge anan kibagengetab kaniset ko katoige kanisani amu tindoi kayanosiek chekergei che iyonchindos kole kiyoni achek ki ak iyoni ki ko kikonech logoiwek chemechen. Ko ngokonech koek kanisetab Jehova nitok neketuyegei koek agenge amu tindoi kabwatet agenge, iyoni kit agenge, tindoi tokyinet agenge, bendi oret agenge. Ko ngonetech kitabut nebo Eposoek ko koinetech tuguk cheechen chekanyol kwai kristianindo asikobit koek neikesunotkei ak nesirei ko sikobit kotech alak ak ichek akobo bororietab kipsengwet. Ngikas eng yobo kitabutab Eposoek 4 koiteni ko 14 ko tokyinetab kei nebo Paulo kong'alale ng'olyondoni ko kale simatekeku lagok chekitortoti koba komasi ak komasi ak kiiboti eng usonet age tugul nebo kanetisiet eng ng'olsetab biik eng ng'omng'ong'natet eng keberberisiosiekab lelutiet. Kero kokinetkei kitabuni Eposoek ko asikobit keeku cheutotin, asikobit keeku chemaketortoti ak kayanosiek alak cheter cheinetishe ng'ony, asikobit keker Jeiso ne taunindet ako kakesunindet nebo kayanenyo, asikoker Jeiso ne sarunindet eng iman nekiyok Jehova. Kale sikenai Jehova ak kenai inendet nekiyok Jehova, ne notok kenai Jehova ak Jeiso eng oretab tamirmiriet kokonech ratutiet kora tech keiku kit agenge. Eng notok keiku lagok chemaketortoti eng komasi ak komasi amu kitinye msingi nebo logoiwek chemiach. Koteche kitabuni Eposoek keiku chekilumtotin eng kayanet, keiku chekitindoi karik tugul chebo luget asimaketortech lakini ketononse. Ngele pilaini kotononi kotie kot ko kikilumda ng'unyut kabisa kwo ng'ony orit oli. Kiakere ain eng mi tarajet nekiteche eng ole kimenye eng ole kilen Shakobi ole kitekemenye nga kikeu kidogo. Ko kikitech tarajet nekoi neibune tekeshek 2 asilande iloboti kabisa eng sipit nek tekeshek 2. So ko kiakere ketou tarajanata ko kiasirtoi atkai tugul akele karik kikilumdoi. Kilumdoi karnet nekoi kabisa neilen mami ole wendi ng'ony karnani. Lakini iwendi ngiweksei konet kobetito kakeungane age kokeny netikilumdoi kwo ng'ony. Kikilumda sikobit kotonon tarajanatak nebune karishek cheechen chenyikisen chetobune akot karishek ng'isiat cheimuch komi tarajet safari moja akoloe masikoshek kobune tarajana. Kikikonech kekurech kelumtech eng kanetisiet nemautik eng logoiwek chemiachen kelumtech asikobit ketononse ko kilumdootin amakitumtumech amausbech usonet eng komasi eng kanetisiosiek cheu cheinetishe bororiosiek. Eng yu kotou Eposoek 4 kewektech kebe Eposoek 4 Eposoek 4 kaiteni ko 1 akoi 3 kotou Paulo akobo ng'olyotab kolen asomok. Sometab Paulo nesome kristianik kole asomok ale obendate koenyolchin kurseng'wong. Kikekurech kekurchech yetunet, kikekurech kebwa kotab Jehova, kikekurech keiku ak kenyabanech kokamwawech Evelyn kole kikenyabanech kikeiku lagokab kablaitoriat. Nyolchinech kebendate ko ki lagochoto bo kablaitoriat.
nyoljin kebendate ketinde yeteboshek nyoljin lagok chebo kaplaitoriat eng atebet neletet eng atebet nebo ng'omnotet nebo logoiwek chemechen eng atebet neingen eng kaminginetabkei kero kale biik chetinye kaminginetabkei biik chetinye mutionet biik chetindoi muitaet biik chetindoi chomyet eng koito somok kole oribe yamtaetab tamirmiriet eng ratutietab kalyet kemi ko kayanik komite kit agenge neituiyech kegu chebo kabwatet agenge notok ko tamirmirietab Jehova kale oribe yamtaetab tamirmiriet ko kanisetab Jehova ketinye tamirmiriet agenge nekewekte kora kong'ololwech eng ang'wan yoto kole kong'ete koitet ang'wan eng Eposoek ang'wan kobwotwech ng'oliot kikenetech atkinye kole agenge borto agenge tamirmiriet agenge kamang'unet kiptaiyat agenge kayanet agenge neng'ololi nguno kabatisanet agenge ak Jehova agenge kikonech tuguk tisab che agenge che choto kotuiyech keegu kit agenge oi kanisetab Jehova yeityo nepkosire tugul kole orib yamtaetab tamirmiriet nekonech kikuye ng'alechu tugul akotuiyech keegu kit agenge kale orib yamtaetab tamirmiriet netilil eng ratutietab kalyet kaga ko ki kotab Jehova konyolunot ketindoi eng atepagopoma eng kabwatutikchok kito nekikure kalyet nengayai age tugul keyoe eng kalyet nyolunot kingen kele matkeibu pcheutik eng kotab Jehova kong'ololwech kitabut ne Eposoek kong'ololchi kanisetab Jehova koek chematogu korot netisha nemandoi tisha eng ateboshek kwak nengokere ng'ony komamite kit neirwokyine nengokere ng'ony kokerei chomyetab Jehova eng orititab kaniset lakini yewaskei kaniset komamite kalyet kanisetab Jehova komaibe logoiwek chemiachen chekikikochi matokoib mission nekikimake kaniset amu kakopcheyo ichegei eng noto kakurech kotoroti lesonit nerani kole ongeku chekitinye kaminginetabkei koi kotab Jehova ongeku chekitinye mutionet muitaet ak chomyet ongemuitochinigei achegei ngap komite chito neimuchi koib tuguk cheimuch konyit biik lakini ngot ketinye muitaet eng oritinyo kemuitoi ak iweku chichoto oretab chomyet pero kale eng koito somok aeng eng Eposoek ang'wan koito somok aeng komwoe kole oeku chetinye tolosiet okwegei eng okwegei oriregei okwegei eng okwegei akonyochinigei kat okwegei eng okwegei biik chetoloen kale oeku chetoloen kou lagokab cheptugonik akong'omekitu kora kou lakwetab erenet tolosiet ko maberberindo tolosiet ko muitaet yeitinye tolosiet itinye muitaet yeitinye tolosiet komeishe isertoe ng'olyo ilobate ng'al akoi iruchi ng'olyo akoi iwai sirutik chetirilen ak eng let koagoi kong'ong'un tamirmirietab Jehova neitiegei kolechin oret newendi oleiptoi ng'olyondoni kouni kero kale eng kitabutab Galatiek lo koitet agenge ameche asomon koitet agenge akouyo kole atya Roma 10 kale chekitupche ngot kenyor chichi lelutiet kokwek Jehova tamirmiriet oweku chito neu notok eng tamirmiriet nebo mutionet ak iripkei sima kiyomin akinye kameche iker ng'oliondono ng'olole tamirmiriet nekale kiyomtoi tugul tamirmiriet agenge matindoi pasta nyalilai tamirmiriet neter matindoi pasta Chemagar tamirmiriet neter matindoi Lilian matindoi Evelyn tamirmiriet neter ak ane tamirmiriet nekiyomtoi ako nekituye eng yu keng'alale akobo logoiwek chemechen ko tamirmiriet agenge nebo Jehova kanisetab Jehova ko tamirmiriet agenge eng notok eng tamirmiriet nekiyomtoi tugul ni konyolchinech kiweku tupchosyekchok kemakyi sobet lengo nemitei nakang'alale kora alen atepagopoma ko kalyet nekitechei ko konyor chi tugul kalyet ma kalyet kityo nebo borto nebo kabwatutik ak mising ko nebo sobon nebo koikeny koker Jeiso eng notok ngot kobit kit nekakobit eng kwenutab kristianik konyolchinech kiweku eng chomyet keboisie tamirmiriet nekikonech Jehova kero kale oweku chito neu notok
eng damen miriet nebo mutyonet akoripkei kityo matkolya matke torta. Kikobit kabeshoshek kanisosiek kaniset nyo sore kanisetab Jehova ne ngeyai ngobit kii nekangolel chi ko kabwatutikab kristianik alak kotomeche kele komot asikokas neng'wan nemalengo nebo kotab Jehova noto. Meche kiweku chito neu noto eng mutyonet. Wendi kot kojas chi kokakobut ko mat koek rorio eng achek. Amat koek akelwe asikobit ketige timde koloit kele ngipkokas korok eng yun kocham kong'ololi tai kila kakolenin kocham kolyon nyolu ketinye kaming'inetabkei chomyet ak mising ko tomiretab Jehova nekitindoi komalosekei. Iming'inigei akomutu tugul kochutu kobwa. Eng notok ko mat kobit tayoshek eng kaniset. Kale ngyo otoretkei eng nyalilwogik oyae kosulda ng'atutikab Jehova. Amu ngot kobwategei chi kole aki ako kakamaki ko berberegei inegei. Ngap iker chito kuyoin ngelen kele kekeren kong komaiyani keretab kong ikere koirait ko chito ningere kong akine kokere ke korait ing oret age akakorom. Lakini ngot keboishe sirutik ketililen akekerkei kong koyan nekere kong kole kere kong chito nin eng chomyet akowek eng chomyetab Jehova. Koyan akine nekekere kong kole kakolel koming'inchigei eut nekim nebo Jehova kotepche kaniset koeku chebo kabwatet agenge. Komabitu tayoshek. Kale oeku matkobit tayoshek eng kwenung'wong. Kale oistoegei nereng'natet. Kale oistoegei pcheutik cheyokse kaniset eng tuguk cheu chotok. Kale otach mising kaming'inetab kei kale ak ribetabkei otoreti akot chenyalildos. Mitei ameche iro katameche asoman mitei kurget nekameche asoman eng yo nekale yes kaite taman kakale aruka taman oroni kale notok anyun kou yekitinye boroindo ko ongeyochi biik tugul nemie ako nesirei ko icheket chebo kotab kayanet. Kitindoi biikab kayanet chebo biikab kaniset tupchoshek chok chekimi kotugul kanisa. Kale ongeyochi biik tugul kito nemie lakini nepkosirei ko biik chebo kayanet. Amu chuto chekaoratkei tugul oeku agenge. No kale agenge borto, agenge tamirmiriet, agenge otinye kamang'unet agenge, otinye kiptaiyat agenge neongen, kabasanet agenge nekiobe ko kikoratak nito koeku agenge. Eng notok ko kale olya kale oyochi biik chun tugul nemie ako mising kwakwegei kora eng kakwegei. Eng notok konyolu kekergei eng konyek chebo tupchondit ak ketechkei. Kikobit pcheutik chebitu eng kaniset amu ng'alekab chepkondok. Yebit ng'alekab development chebo kanisa ko ngipkobeku ketekse eng kaniset komakomi boisiekab kanisa kibagenge. Kikituluchkei amu maoni cheterchin chekakon chito. Ongeyan maoni, ongetach maoni nebo chitugul kekas. Yeityo kebwa kondoiyo tamirietab Jehova kanisa ak keng'ololse. Akilechigei une maoni ni ko une ni ko ongemeteni ongebeni eng chomyet otakye komasta agenge kanisetab Jehova. Simat konyo shetani akoingian project nebo kanisa nekiteksei akopchei boisiekab kaniset ipkoba boisiekab kaniset kopchei kristianik koek oeng komutai kakobesio kanisetab Jehova amu kakobesio boisiekab kaniset. Keba kwaya komi kwaya chemeche kwai boisionik kwak cheter. Kolen kaniset achon kayai kouni. Mutai kotepche kole nguno koeshoi keretab kong anan kanetisiet nenyolchin logoiwek chemechen. Miten ngap keba church board kele kakong'etin kapkeng'ololso kobit tofauti nebo ng'alalet eng church board. Ko ngipkemong'u eng church board ko kakeundurgei keruch keserune kakonerekso biik makokatigei biik kele konyip kong'alale ano ipkemwaita kole keng'et ng'alek chekami church board kemwochi chito nekamite sang olin ng'olole eng church board kele no kele tepche kole kele kamwa anom ni kale anom no kale anom akot orat chichi olyochi olya kosurye kaniset amu ng'alek chekapkomong'une church board ak kelen ng'alek akot chemi church board kosiri kobesio biik tuguk chemengechen cheu choto. Kalya maiker pikchait neo nesirtoi kayanet agenge nekitindoi. Mi kanisosiek chetindoi kayanosiek yotore
komi kayanet ne lenin kayanetab koyonik. Kwaje kanisetab Seventh-day komakitindoi ng'alyetab kayanetab koyonik, lakini ki magiyan kemwa tugul notok amu tindoi kayanosiek cheter chemakiyoni kanisetab Seventh-day Adventist. Lakini eng chutisap chekikikonech ko kinyokotech kanisetab Seventh-day kayanosiek alak, malen kayanosiek alak, kinyokopchei kochut orit chuto tisap. Yeityo komong alak 28 eng orit chuto sikelewan mising. Chekikure 28 fundamental beliefs chekiyoni ko kanisetab Seventh-day chetechech. Nendoi ng'alali ng'alyetab kayanetab koyonik ko katakimwoe chuto. Ko ngene chuto chu ketumtumech anan kobuse chusonet age tugul. Lakini kenai kele kindoi lumeiwek chelumech ko kanisetab Jehova chenyolu kisubi asikobit kotechech choto keeku agenge eng kabwatutik ak nautik akoi tun keker Jeiso konyone. Ngondoi Jehova biikab kamuktaindet kibwoti mising akobo kanetisioni konyoru eng Eposoek kitabut nenwach lakini tindoi tuguk ng'alek chekimen chebo kamang'unet akoi tun keker Jeiso. Atache chi neimuch kotese ng'olyo anan konyo kiboitiot nerubei kotestai eng yoto. Kameche ates kitigin eng yo Maru amu kaimwa akobo kesich kalyet eng sobenyo. Toiyet koibu oindet, kikere kele inendet nekiship koib toiyet eng taunet eng Kapadam. Kiplembechwet koboch taunet, kikenai kele oindet ko kiplembechwet koboch taunet ako kwandab lembechek. Kikere kele toiyet ko kimi koboch akot ko eng lagokab Kapadam, Abel ak Gain. Ako kit netokotesetai kora kingen kele kingot keturur oindet ko kibwa a third of the angels kobwa ng'weny. Ko kit nekararan mising ko terchinet nemi kibo tugul achek kap Jehova, ki lagokab kap Jehova, kikelewenech ki lagokab kap Jehova. Ako bitu terchinet, kiterchin achek tugul chekemi kanisa. Anan kobitu toiyet yekabit sasisiet anan kokabit terchinet age tugul ole kang'alalda chito. Ko kanyol eng yoto keeku chekiming'inigei ak kesom nyoetab kat. Nyoetab kat ko kit nekararan mising. Konech kalyet nekakilelun ak nekelelchi. Amu eng lagokab kapchi kobitu terchinet. Tachegei eng atkan kora, kikere kinetigei, kisigik achek tugul. Bitu terchinet, ko ki kaniset, mi ng'ichetabgei nengap kabina kawaida nebo amu ki lagokab kot agenge, ki lagokab kwanda agenge. Ko yekakobit kit neu noto ko makat kesich kaming'inetabgei nekisome nyoetab kat. Ako nekakisomin nyoetab kat kora inyochi kat. Amu ki agenge tugul, kimenye kot agenge tugul, makibendi wei, kibendi tugul kestrugoleni kebendi kipsengwet. Ako ye makisich nyoetab kat, ipketeptoi ano kipsengwet ngomakisich ng'onyuni. Ko kesich nyoetab kat komakile keng'etin kenyateitu mising. Metororgei mising, som nyoetab kat, kaming'inetabgei ko kit nekararan. Isom nyoetab kat komakeberberitu, in fact keng'omitu akot mising. Kesich kalyet, inyendet nekakilelun ko kesich kalyet ak nekelel ko kaisich kalyet amu kaisom nyoetab kat asikobit kalyet. Ko ongiming'ingei biikcho, ongiming'ingei ak keeku biik chesome nyoetab kat ak kenyochigei kat. Kongoi. Bas, ngonyo mwalimuiyot nerubei. Kongoi. Bas amu saisiek ko kibendi kebeberta nebo rani neng'olole akobo kikeeku chetochei ak cheiyoptoi koliptoi mieindo nebo Jehova. Kikeeku chekikibor amu kikitach mieindo nebo Jehova. Ako yekaketach mieinitok, yokochiche chomyetab Jehova nekakonech mieinitok asikobit kiborchi biik alak. Kanetisiet nekokinetigei eng roboini koking'olole kitabutab Eposoek. Ole kanyol kisupte Jeiso eng betusiek chebo tiemisiosiek. Amu kimeng'isiei eng betusiek ak ibinda netinye katumtumet ak tiemisiosiek. Yewendi ng'weny koite kakesunet. Ara kanyol kebundo nanyun chekisubi Jehova. Eng kitabutab Eposoek notok ruget 5 koitet 1 kokale. Ikwanyun kasubikab Jehova.
kou lagok chekichomei akobendate chomyet kou yekichamak Kristo akine akokoitogei akoba achek asikobit koek kokochinet ak tisoiwot eng Jehova neng'une anyiny nenyamdut. Ko kalo oyoniegei Jehova ne eng muchomnyenyi kokiyok werinyi Jeiso nekinyokokongei asikobit yekyakobit korot nekisamis nekisire mbilisiek nyokokoitogei koek neng'une anyiny asikobit kiunech ak kitiechi manda. Kole eng koitetab 15 oripkei anyun mising eng oloteptoi eng bonwekwok makou biik chemang'omen ako kou cheng'omen. Kounotok ngot ko kikealech kokokiker eng kitabut nebo Eposoek kele kurgotik somok chetai koking'olole kit nekikwoiwech kipsengwet eng Kristo Jeiso. Notok kinyo nyokoib kebebertanyo akotuyech si eng inendet kolaech ak boisionik tugul chekiyai kot koit kimurtoiyot akomwa kole kakokeskei kobit oret nekakolititit nebo sorunet nebo mieindo. Kebeberta netai notok tuguk chekiyai Jehova koyochi ing'weny eng oritab Jeiso werinyi. Kurgotik somok chebo let notok Eposoek 4, Eposoek 5 ak 6 kong'olole kit nemoche koyai Jehova eng oritinyo kotugul betut eng betut asikobit ketach kityo maketach kityo borotet ak mieindo nekikinyoru Kristo Jeiso eng tuguk chekakeyoiwech akomoche Jehova koyai eng oriting'ung inye ak ane kit nekikoyai asikobit kokes boisiet nekitoi nekiyoiwech eng orititab Jeiso komoche koyai boisionoto eng oriting'ung koyochi chito age nomenye tuwai. Noto amune kikikurech asikobit keeku cheibortoi mieinito asikobit yekakonyi kikombeng'ung kong'irtagei kong'irchi ng'ony kotai kokwet kotai bororiet akole bwa kongoi amu mi soboni ami chi neingen Jehova ngo chepyoso neos ngo lakwa nemining ko nenyerat komuch konyor mieindo nekang'irtagei eng inye kot kele kongoi kokwoni amu kitinye chi neu inye. Kounotok matkoek anyun kuye mwoe yetakimuchi kekas tuguk chebo tewernatet cheu chebo sokset cheu chebo ne amune amu kikiunech. Makoi king'et kokeny nekakiun kowek kowekchigei ng'ang'undaet useset anan kowektagei koi kapng'atat kou yengapkwai atkan kora amu ngitite nguno biik eng mbarenik kicham komi chumbindet nekitinye nguronik ko ngisire yoto kabisa iname serut amu nguruwet kowekchingei tuguk tugul wekchingei kot kowek chebo kapng'atat akot ng'atatek chekamanoe inendet kowek kwam kokeny ko kale sirutikab Jehova eng kot keweke koeku kasen boisiet nebo mieindo nekikakitach. Ara kasir Paulo anyun kole eng yu yekikesur rani kokakimwa kele kitabutab Eposoek eng mugulelwekyok. Kakuyenyi ko kimuchi kesoman kitabutab Eposoek akoboro koek baruet neisomani akibitepte bukuit yu. Ako kiyoe ne asikobit koek baruani bo Paulo nekisirchi kanisetab Eposo nemi mugulelwekyok kotugul betut eng betut. Kokotogune boisionikchok nekamwa kole kang'alal Paulo eng yu akobo kiyoniegei Jehova asikowalak atebosiekyok betut eng betut amu bitonwek chekikakisiptech chebo ng'etkonda chebo kasetab miat chebo kabwatutik cheyachen chemurwonen eng atebosiekwok. Nemana chi icheng'e nenyerat noto amune ikere chito cheng'e chito nenyerat kotitat notok anan kobit kolkoliet akot eng manung'otoik ak osotikwak anan konyalil chepyoset nekikonyalil boiyonyi anan ko lagokchik anan konyalil lagok sigik kokale ako ngokakomenyo ak Kristo initok kobit talosiet kobit muitaet amu makergei biik tugul toiwendi kotimuitae chito age neka tokonyonei tom koit yekibendi imuitoe yotok anan kobit tiyet ak toiyet amu mana chi komaker kit nekayame keker aker kuye ikere akerune komosta age sikole
ya berberta no ngema ji toru ro ago gero gun kule ni ge berberae ko bi to ye tinya ta ko tunge gerge lo unge gero le gerun to je sanyo kung ye to no ne je so ko to ka tebe ke nai gele ka ko wala pa isho ni jata amu ka ko Jehova ne mi kwenun ya malia ta kana mo ba lo nyu ta ko ga ke ai ke gulop ke ye so isto ge mesunda ito amu gimit mesunda ito ko me gere tu ke te tai tung dung nyoti awe ga we che so lop ke ye ta sa ben nyo ko kun we jore tin ge ge kyo sime no ga tingun ko to ino je mun ago lop ke ye para en biga po po tin we kyo ga je ko ga le ba la nyo ni o ga ge ite ge Jehova uno tang mo ni ngotiot uno tang ngo so tiot uno tang lago amana tang cho ne bale we ebu luget ne wendi tai ko kwengoti mesun deita ne go setan asa ko yesta tol che mi mesun deita che mama je lap ke yoni ako bo che mi mesun deita che go burlo ke ye ara gi gesu ko ga te buche amuka magita genge engeta buta bebe so ye en pa te tap taman kala gi ke guache yaet ne ba shonik kemnya jen ingoriti tap Jehova nga so mania ta go kala go ki ba shonik ki kala gi ba ni ache chagi ke aje Kristo Jesu o ba shonik kemnya jen chagi sup ko jup Jehova se ge benda te jo nga magisa rujing ba shonik kemnya ko ingo je kembi tengoriti tap Jesu ko gi ke jo ba shonik kemnya jen chagi lok se jit so ba barta te lu na te tap nyaindo ne gi ta puch engayane ko gi ta amu aga tugul ne mioriti tap Jesu ko mangu ba shonik kemnya jen je bortoy ko le ba shonik ju ko mau mai ga poris aja mai ga so yue amu imu ju ko lak nin ba shonik kemnya jen ko lak ni kemnya jen ko le ni tong ka siri na ko lo ku somo itai mi agenge ko ngep ko lak ni na em ko min nin de sak ko le ni so so ngip kelen gele ko mi ni nang wan ko ga ni ndaman le ni so so ka asin tani sarendan gitu le jaja gesia ko ngegi sia bay ngip ko borok sebe tu siak je gesia bay ngoge nyini arek ni ko buldos che bani itol to samu yipagoris yipago mi so yue goma mi jason ne so yue tap sa ban kyo ke tieme ge lagu mai ga poris ago ije che mi goriti tap cheso ko gu ba isho ni jo tak che iborta kwa gi ge nyarek amu iboru go lagi ba so yue ma bagoris ngondo yue Jehova asika bit ke benda telap ke yeni agen goron na tiungu sarti tap che tililen kumang karek che gagi gen amu cheso so yue na saben nyo ako gon kaliet ako shine na kararan amu menye inendet mugulel wekyo ako istogi aga tugul anang gonin aga tugul ne mo jugo gonin ko ay men gigi tigit engwe gi ni bendi gebenda telap ke yetap cheso age gargai tega sengwet bendi so kabit kinet kai engwe gi ne nyone leson ne ler ne gitau ne ngalale yag na te tap Jehova ako giag na te ni wagene yani tetutiet na gitet sengwet ako pahingon ko giag na te na gitet Jehova ko yak kingun kamugul ore na gisarune ko muami tori te tabine ndati ai be giag na ta asabit atore Jehova ayapta usir una ta gugi ni nyone ke ngalale giag na te tap Jehova ingaje ne na gi agip sengwet sabit nyo wajenge so me sabit to tige o tu yega kanisa tap Jehova ingene gitenen agon ko ite bole mi kanisa tap Seventh Adventist sabit kinet ke tol ngugi ni nyone sa me sabit kiberuren ko bato gong eng bandang ko mugol igbendi gi ko sunne sae tayat Jehova ko kinet ke ngarawek sumuk logo yut kemnya jen jagi serembar gwet ibai sheba ulu usir chigani sa ta bebeso
ang nagiwa kiyang natana takot ko among kamukul nangalal dinaga tukul nga jek na iyan ni Jesu embetu siya jeble. Sige na ore naganyal gebun age otinendet embetu siya kit pat kemisyo siya kibaga gesul tapang. Garul mga tosyek kyo, garul lago kyo, garul artinu kyo, garul burodien ya. Sige benda telap ke ye tap chase ko nyai ko buye, ko nyai boy ye tagaliet. Ibendi ko giluget. Kay berluget tap kaliet kay chini kaliet tol je mi mesundita. Age luli je ko bo anji Jesu eng jam ni. Samen ya ni tan Jesu na ba kya bindan. Amen. Amen. Kung ko sige berura.